Fabio Merdia ta titulá E Yunamentu ku Dios Ta Gusta. E Yunamentu ku Dios Ta Gusta. Anto e meinta Dios ta bai mustra nos dos punto. Si nos tin e dos puntonan aki den nos yunamentu i hasimentu di orashon, Dios lo kontestá tur nos orashon. Bo no kere koe? Ruman, si nos tin e dos puntonan aki den nos yunamentu i hasimentu di orashon, hasiendo e ayuno i orashon manera Dios ta gusta, tur nos orashon Dios ta bai kontestá. I promé ku nos abri e Palabra di Dios, mi ta laga nos resa. Tata Santu, na e momentu aki, Señor, nos a babri Bo Palabra. Permití Bo Spiritu Santu bo ba riba nos kada un, Señor, ku tur poder sin niun límite, Tata. Pasea nos por komprondé Bo Palabra. Asina, Tata, pa Bo por papia ku nos kada un individualmente, Señor, i duna nos e forsa pa nos por pone Bo Palabra den práktika. Tata, mi ta pidi Bo na e momentunan aki tambe, Señor, pa Bo por prediká pa mi. Pone palabra riba mi lepnan, Señor, pa asina mi por papia konforme Bo santu divina boluntat, Señor. Tur esaki, Tata, nos ta pidi Bo i gradisí Bo den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Laga nos abri nos Beibelnan na nos teksto di meditashon, ku nos ta hañ'é den Isaías kapítulo 58, versíkulo kuater. Isaías capítulo 58, versículo 4. Ta importante pa bo tin e versículo aki bo dilanti. Dios ta bai papia ku abo personalmente. Dios lo papia ku ami personalmente. No wak bo esposa, no wak bo esposo, no wak e yunan, Tanchi, tio, wela, niet, no wak yu hende awe meinta. Awe meinta wak bo mes. Awe meinta ami ta wak mi mes. Amen? I e Palabra di Dios ta bisa nos kada un individual awe meinta. Na Isaías kapítulo 58 versíkulo 4, Mira! Boso yunamentu ta kaba na pleitamentu i na bringamentu i na dal dalmentu ku moketa di maldat. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso bos ta wòrdu tendí te den haltu aya. E promé punto ku Dios ke duna nos awe meinta pa ku e versíkulo aki ta bisa asina aki, Despues di yunamentu, nos mester bira un mihó persona. E promé parti kaminda Dios ta bisa nos ta, Wak, nos ta yuna, pero nos yunamentu ta kaba den pleitamentu, bringamentu, dalmentu ku moketa. Den e tempu ei, ora Dios a manda profeta Isaías na su pueblo, historia ta bisa bo ku e pueblo di Dios ta un pueblo ku ta sigui ritual bon. Roma, e pueblo aki por siña bo kon pa warda Sabat. Si bo ke sa kon pa warda Sabat, bo tin ku sigui e israelitanan aki. Nan ta bisa bo nèt nèt kon bo tin ku warda Sabat, bo tende? Si bo ke yuna, sigui nan ehèmpel. Nan ta hasié master, puntje op de i. Anto nan ta hasié bon. Ritual di iglesia, praktikamentu di religion, nan ta hasié bon, pero wak awor. Nan predikamentu òf nan nan praktikamentu di e religion i ritual aki no a bira nan estilo di biba. Nan ta praktiká yunamentu, pero e spiritu berdadero di yunamentu no tabata t'ei. Awendia nos ta bin iglesia, sigui servisio, pero e spiritu di servisio, hm? E spiritu di praktikamentu dje palabra, e manera ku nos ta biba no ta kuadra, ruman. Ora nos ta yuna, ora nos ta hasi orashon, nos tin ku kambia. Tu Beibel ta bisa bo, E israelitanan aki nan tabata hasi orashon òf nan tabata yuna manera mester ta. Pero nan yunamentu ta kaba na pleitamentu, bringamentu, dalmentu ku moketa di maldat. Bo sa ora mi a bai tradusí e e e tres puntonan aki, e parti di di pleitamentu, bringamentu, dalmentu ku moketa di maldat, Te tres konan ke ta menshoná. E promé ke ta menshoná ta, Despues di e ayuno, nan ta lanta hasi redu gewon. Ha, yega kas bis, ah, bawa ke hermana, ah, e sapato, en ta mira ke sapato ta chikitu ku su denan ta perta dilanti manera aletria asina, ah. Ah, wak e shimis ku e hermana bisa, el a keda manera bo sa kon? E brodo no, e mester sikiera kambia e koló dje dashi. Ruman, despues un ayuno i orashon, nos ta yega kas hasi redu gewon. Papia riba hende gewon. Anto permití mi bisa bo, den iglesia sintá, Hasi, ey, Dios yuda. Anto nos ta den ayuno i orashon. Ora mi a wak e parti di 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 bringamentu tradusi den nos tempu ta, nos ta kritika hende gewoon. Komo esnan ta bisa ku un programa larga asina? Ha? Mester cambia e programa. Mester pone otro hende pa predica, otro hende pa canta. Dicon e no ta duna otro hende un chance? Nos ta critica, bati, kibra. Ke coi? Ruman, si bo ta critica, bin hacié. Bin hacié mihó no. Si bo no ta gusta con e cos ta bay, cambia e cos. Drenta den e fila marcha ku soldat. Hopi hende ta reklamá kaba. Drenta i hasi algu. Ora mi sigui wak, esun ku ta bisa dalmentu ku mokete aki di maldat, tradusí den nos tempu, nos ta keda hasi malu ku hende. Despues ayuno i orashon, nos ta keda hasi malu ku hende. Dies aña pasá e ruman a faya ku bo ruman. Ainda bon bo pordon'é? Ainda nos ta pone pia p'e? Ainda nos ta pasa sin kumind'é? Haló! Anto nos ta bisa, Amo Dios yuda yu. E promé punto ku Dios ke pone énfasis awe meinta ta, ruman, despues di ayuno i orashon nos tin ku kambia i bira un mihó persona. Nos no por sigui di ta mes un kos. Ruman, despues di kada orashon nos karakter mester kambia. Despues di kada yunamentu, nos tin ku bira un mihó persona. Despues di kada versíkulo di Beibel ku nos lesa, nos bida tin ku kambia, ruman den Kristu. Nos no por keda mes un kos. Bo sa, nos spiritu di profesia ta bisa bo asina aki, E servisio ta bashí. Dikon? Pasobra nos no ke kambia. Anto Dios a manda Isaías bisa, Mi pueblo, mi ta kansá ku e ayuno i orashon ei. Mi ta kansá kuné. Dikon? Pasobra nos no ke kambia. Mi tin miedu di puntra un hende kuantu aña e tin komo atventista di shete dia. Miedu! Ruman, tin bia ora nan puntra mi koe no, mi ta keda ketu, mi ta bisa nan, no, awor mi a boutisá. Resien boutisá mi ta. Amen. Of nan ta wak bo, nan ta puntra, bon, e frase aki ta mata mi. Bon, mi a kere ta Adventist di shete dia bo ta. Ah, m'a kere ku ta hende bai doi misa bo ta. Ruman, e koe ta mat, wak, bo tin ku herstel, bo tin ku kambia, nos tin ku kambia. Anto e promé punto ku Dios ke trese pa nos kada un awe meinta dilanti ta, e promé kos ta, despues di ayuno i orashon, nos tin ku bira un mihó persona. Amèn? Dios yuda. Ami ta gusta ora iglesia ta ketu, bo sa. Pasobra Dios ta papiando ku nos kada un individualmente. Bo sa un bia m'a bishita un iglesia, m'a mira hendenan ta amen, amen, amen. Un hende bati man, amen. Ora m'a bai wak e ruman su bida no, mi di imposibel e brother bo ta bati man hasi tantu kos asina anto ta biba kontrali dje palabra. Ruman hopi bia nos ta bisa amen, bon sermon, kiko, torna, bolbe, nos no ta bibe ko. Bibe ko no, bib'é. Anto ora nos ta kambia. Mi ta kòrda un hermanita bin mi kas. E di asina aki ku mi, Faidro, mi tin un pregunta pa bo. Bosnan ta lesa Beibel, bosnan ta kiko, bosnan ta torno, mi tambe ta lesa Beibel ku konaki, pero mi ta sinti ku mi bida ta kambia. Ta ki mi ta hasiendo mal anto? Mi ta tin un dumbbell den mi man. Ko di sa peso nan. Aba bo bira diki. Mi di ku nan esaki wak. Mi por sa tur kos dje dumbbell aki. Kuantu bia bo tin ku isé, bo body type, ke men bo mester tin un body type pa bo sa kuantu bia bo ta isé pa bo bira diki mesora. Mi sa tur e informashon ei. Pero si mi no kue e dumbbell ei no, his'é manera mester ta, train manera mester ta, nunka mi bida mi por bira diki. Mesun kos ku e Palabra di Dios. Mi por sa tur kos, mi por yuna, mi por hasi orashon, mi por bin iglesia, pero si mi no ta praktika e Palabra, lo mi no kambia. Oke, nos ban na e di dos punto, ruman. E promé punto duidelik, ora nos ta yuna i hasi orashon, nos tin ku kambia. E di dos punto, den e mesun versíkulo aki, e ta bisa asina aki. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso bos ta wòrdu tendí te den haltu ayá. E di dos punto ta bisa kinanan, nos mester yuna di tal sistema ku nos bos ta wòrdu skuchá den shelu. Bo sa, mi a puntra, mi a puntra Dios. Dikon nos orashonnan ta wòrdu skuchá i kontestá despues ku nos kaba di yuna? Bo sa ki Dios a bisa mi? Faidro, nos orashonnan ta egoista. Gusta ora iglesia ta ketu, amen? Bo ta haña tiende ta resa asina aki, Señor, mi ta mester un outo. Un jeep. Ah, pa ora mi ta kore e e manda e airco duru den mi kara asina aki. Ah, e jeep mester ta kòrá. E mester tin Mack rim. Bo sa, e mester tin hopi, hopi, hopi posibilitat pa ora mi yega iglesia nan mira, ah no, ta Faidro a yega iglesia aki. Ke me un bromamentu tin. Bo ta ei? Wak un orashon, wak un koma aki. Señor, mi tin mester di un kas. Un kas ariba ku abou, ku asta airco den baño. Ruman, ken bo ke kompetí kuné? Mi mi mester ei, Señor, bo sa no, mi ta bezig ta hür e kas aki no. Bo por laga e doño dje kas aki muri òf obra un manera pa mi haña e kas aki? Ruman, ban serio! Aun como aki. Señor, bo ta mira mi mester poko sen aki. Bi ta dal mi duro aki, Señor, mi mester poko placa. Min ke tra, min ke hasi nada. Obra pa un hende bin na mi 2000 lel dawoki. Anke mi hende si tin ku mata su kurpa den solo kayente, ah, sak bai abou ku konaki, laba outo ku, pa bin na bo sen. Ta ke koi? Señor, mi mester un trabou. Mi no ta bai buska trabou, mi ke pa abo mand'é. Mi mester un trabou. Ruman, nos orashonnan ta egoista. Nos ta hasi orashon, Señor, yuda mi ku skol. Na mi punto ku mi tin mester pa mi por kaba skol aki. Mi ke siña, mi ke hasi nada, mi ke hinka tempu den mi lès di skol, pero na mi loke mi tin mester pa mi kaba. Señor, bo sa ki ta pasa no? Mi tin un doló i rudia aki, e ta mata mi. Mi no ke, wak, mi ke sigui kome mi kosnan malu, mi ke sigui biba malu, mi ke sigui drumi malu, mi ke hasi tur kos malu, pero e doló i rudia aki sí, wak kon bo ta hasi pa bo kambi'é. Drech'é pa mi por kana mas mihó bai kumpra mi konan malu pa mi kome pa mi sigui bira malu. Ruman, ta orashon asina ki nos ta resa. Anto esaki ta cherry riba e bolo. Señor, bo sa, e data kuminsá bira grandi aki, bo mester komprondé ku mi mester di un, un, un frei. Ah? Soledat a kuminsá batim aki, Señor. Ah? Klòk a kuminsá pasa ora. Mi mester un hende maske den mi banda pa mi sinta pa mi por pleita kuné tambe. Dios yuda, ruman. Anto ora bo ta resa, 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 como bo ta mira Dios ta contesta bo oracion, bo ta cla p'e uno su tras tambe, ke men Dios tin cu tende mi. Anto Dios ta bisa nos mester yuna di tal sistema cu nos bos mester wordo tendi den shelu. Con? E orashon aki nos tin ku hasi. Hesus, kon mi por yuda i sirbi mi próhimo mas mehor? Mustra mi kon pa mi sirbi mi próhimo mas mehor. Mi ta apartá for di alimento pa mi menta ta di focus riba bo, Hesus, pa mi por kapta e mensahe ku abo ke duna mi, Hesus, pa mi sa kon mi tin ku sirbi mi próhimo manera abo ta deseá. E orashon ei Dios ke tende den ayuno i orashon, ruman. Wak un orashon mas ku Dios ke tende den ayuno i orashon aki. Hesus, kon mi por laga hende konosé bo djaserka? Hesus kon mi bida por yega touch un hende p'e konosé bo, p'e tambe haña salbashon? Bida eterno ta konosé Dios, bo tende? Tin orashonnan ki Dios ke tende. Wak un orashon mas aki. Kiko mi mester kambia den mi bida òf kiko mi mester hasi pa mi glorifiká bo nòmber? Lo e tempu ayá no ora bo ta usa nòmber di Dios, no? Òf nòmbernan ta usa e tempu ayá pa mustra un hende su karakter, su mishon, ken e ta. Ku otro palabra, Hesus kon mi por representá bo dilanti hende dignamente? No mante orashonnan ki Dios ke skucha. Wak un orashon mas aki. Esaki a pone mi para un tiki ket. Hesus, yuda mi pordoná mi enemigunan i trata nan bon. Uh! Ruman, mi sa ku iglesia ta ketu pasobra Dios ta papia ku bo dirèkt, e ta papia ku mi tambe dirèkt, bo tende? Mi ta gusta. Ruman, e mensahenan aki ta wake up call. Nos no por ta sigui hasi ayuno i orashon aña den, aña afó, anto keda menko. Nos tin ku kambia no. Wak un orashon mas aki. Hesus, yuda mi ta un bon miembro di famia. Ruman, ku bo ta tata di kas, abo ta e saserdote. Yunan kasá tur hende mester sigui Dios. Ta bo ta saserdote, ta bo ta e hòmbu di kas. Ta p'esei bo ta hòmber. Bo tin? Abo komo mama, abo tin ku traha den karakter dje yu. Mama so por hinka dushi karakter den yu. Tata no por hasi e koi. Abo komo mama bo tin ku hasi bo trabou di mama. Bo tin? Anto nos komo yunan nos tin ku obedesé nos mayornan. Nan ta train nos pa e hende ku nos ta bai kasa kuné mañan ku Dios ke den kas. Ruman, e dis dal un seis prom bin bek. Ruman, mi tanchi a train mi pa mi kasa. Bo ta ei? Mi ta bisa, dikon mi tanchi ta bisa mi tin ku laba tayó, bari kas, ah, laba paña, hasi tur e konai? Mi tanchi di ku mi tende aki, Faidro, Hende ku bo ta bai biba kuné no mester yudansa den kas. Anto bo tin ku hasi koi bon. Bo ta ei? Den kas no tin trabou di hòmber òf di muhé. Tur hende ta hasi tur kos. Bo ta ei? Parti tarea, pone struktura den famia, hasi nos parti. Bo ta ei? Wak, den e tempunan ayá mi por komprondé ku hende muhé ta keda na kas hasi tur kos. Pasobra hende hòmber ta traha. Ruman, den e tempu ku nos ta biba aki kiko a kambia? Tur dos ta traha! Kiko awor? Bo ta ei? Dios yuda nos. Ruman, anto ora nos hasi orashonnan asina aki ku ta wòrdu tendé den shelu, mesora Dios lo kontestá nos orashon. Ruman, binti kuater shete Dios lo guia nos. Wak tende bo ta tende Dios papia ku bo riba kaminda, ruman. Dios ta bisa bo ki bo tin ku hasi ora bo resa pidi Dios, Señor, kon mi bida por glorifiká Bo nòmber dilanti un hende. Dios ta bisa bo, Bo sa kiko? Yega ofresé aki un glas di awa. Roma, yega hasié ho, hasié gewoon. Dios ta bisa, E e hende ta bisa, No ta un hende, ma warda bin serka mi pa nan un glas di awa. Mi sa kuma konta ruman e testimonio ei. Un biaha na mi trabou, mi ta tin ku pasa pa iglesia. Mi tabata tin ku haña dos hende pa estudio bíbliko. Mi tin ku haña dos hende pa dos pa estudio bíbliko. Mi a bai hasi orashon, hinka rudia, Señor, manda e hende ku Bo ke pa ami duna Bijbel studio. No e hende ku ami ke, bo sa, bo tin bo preferí. Pero no e hende ku ami ke, esun ku abo ke, mustra mi. Lanta fo'i mi rudia, ruman, dal mi baño, yega trabou, tende mi a tende Dios bisa mi, e mucha muhé sintá na bali, esei, wow! Mi di, Hesus, esei no. Hesus di ku mi, Fai trabou pidi mi, hasié. Tap, mi a bai seka mucha muhé, mi di ku nan sigui tende aki. Mi a bis'é ril gewoon, Wak, pa iglesia mi mester dos hende pa mi duna Bijbel studie, pa mi por hal, pa mi ta e parti of e, pa mi bira un instructor biblico. Mi n'sa cu bo ke yuda mi ke koki. E di Faidro, Warda mi ta warda un hende no of warda Dios manda un hende bin duna mi Bijbel studie, ruman. Ui! Ruman, ora bo ta hasi orashon pa bo bos wòrdu tendí den shelu, Dios lo guia bo binti kuater shete, ruman den Kristu. Ora bo ta hasi orashonnan asina, Dios ta na bo sabiduria aki pa bo papia. Ta tur ora bo tin ku papia, no? Tin ku bo tin ku tene kuenta kon bo ta papia i kon bo ta bis'é, bo tende? Dios lo protehá bo binti kuater shete kontra kualke situashon ferfelu ku presentá. Algun bia e situashon ferfelu ei no ta bo bendishon. Herman, ta tin un bia mi ta tin un sali bai prediká, mi di, Señor, ta prediká mi tin bai prediká. Dikon mi ta haña flat tayo? Herman, ora mi a kabi kambia tayo ku mi a sali no, E hanchi ku mi ta lora pa mi sali tur biahi no, aksidente formal. Bo tin, Dios a manda e flat tayo ei pa protehá mi dje aksidente ei, ruman. Ora bo ta hasi orashonnan asina aki, lo bo duna konseho na hende, hende lo skucha bo, anto Dios lo halsa bo dilanti hende. Bo ta ei? Ta tin un bia no? Ta tin un bia na trabou. Tantu hende ta papia tantu kos asina aki. Duna konseho. Bo sa e IT nan ku tin mas aña ku bo di eksperensia ku konaki abo ta woba yega pichon pichon bo sali fi skol nan ta tende di bo ni nachi konai. Dios di ku mi Faidro bisa tal kos duna tal konseho bisa tur hende hasi koi. Yega pichon pichon fi skol nan kier sa ku bo ta gai ku skate ku bo sa miño ku kiko rara. Mi di rumannan mi a kabi sali fi skol mi no ta profeshonal den IT ni nada pero ban purba di hasi koki asina aki. Ki nos ta pensa? E doño di e idea ei nos ta bai kuné. Esun ku Faidra trese. Ruman, ta Dios so ta hasi koi. Ruman, ta Dios so por hasi koi. Ruman, Dios ta papia ku bo dirèkt. Pero nos tin ku kambia nos orashonnan pa nos bos wòrdu tendí den shelu, ruman den Kristu. Amèn? Laat mi klausurá ku esaki, pasobra mi sa kuantu minüt mas mi tin, si no mi ta prediká te sinku ora, pasobra den ayuno i orashon nos ta. Laat mi klausurá ku esaki, ma ègt buska, pasobra tin hopi hende ku a yuna den Beibel, bo tende? Hende a yuna den Beibel. Hopi hende, Reina Esther, Israel, hende ku ta bai guera, Hesus mes a yuna. Hende a yuna den Beibel. Pero mi di Hesus, kua di nan mi por usa komo ehèmpel pa nos komo bo pueblo por sa ku ora nos yuna komo debe ser, nos bos ta wòrdu tendí den shelu, Dios lo kontestá nos orashon mesora? Bo sa ki Dios a duna mi? Bo sa kua ayuno Dios a duna mi? E rei pagano di Nínive. Uh! Ruman, bo san sa ku Nínive a yuna, tòg? Bo ta ei? Jonas kapítulo tres, bo ta wak e versíkulo ocho ku nuebe, ta bisa bo ku ora Jonas, despues di a sukoi kòpigheid ku Dios a mand'é i se bent'é na Nínive, el a prediká tres dia den Nínive. Beibel ta bisa bo riba e promé dia no, e redu, no, e mensahe a yega na rei su orea. Tende e redu. E mensahe a yega na rei su orea riba e promé dia. Bo sa ke rei di? Tur hende ta yuna. Bestia, tur hende ta yuna. Saka un dekre, faya ke dekreto bo ta mira. Un rei pagano, ruman. Anto bo sa ke el a pone den dekreto? E kòke mi ta gusta. Tur hende hasi orashon sinsero na Dios pa nan kambia nan mal kaminda kuminsá hasi ko bon. Bo ta ei? E koi e rei pagano a bisa pa hasi. Anto bo mira ke a pasa? Dios a tene miserikòrdia di nan. Ruman, ora nos kuminsá hasi orashon pa nos bida wòrdu kambiá, E ora bo ta mira kon bendishoná bo bida lo tabata, tende? Dor ku nos ta egoista ta p'esei nos ta keda ku problema finansiero. Pasobra nos ta egoista. Ah, pasobra nos ta trata hende ma, wak, manera bo trata un hende, asina e koi ta pasa ku bo bèk. E midí ku bo midi, e mesun midí ta wòrdu midí bèk na bo. Ruman, Dios ta un Dios hustu. Loke bo hasi ku hende, koi ta bin bèk. Ta p'esei e ta siña nos, Hasi ku hende loke bo ke pa nan hasi ku bo. Ruman, laga nos yuna i hasi orashon manera Dios ta deseá. Ku bon Dios lo bendishoná mi rumannan grandi.